Helo, Eirian dw i. Croeso i uned 4 y cwrs canolradd. Rwan, heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y dyfodol. Da chi'n gwybod sut i wneud y dyfodol ers y cwrs mynediad. Da chi'n medru deud, Dwi'n mynd i'r dre yfory. Iawn? A da chi'n defnyddio'r presennol i ddeud be da chi'n mynd i wneud. Da chi hefyd yn gwybod sut i ddeud mi fydda i'n mynd i'r dre yfory. Iawn? Felly da chi'n deud I will be going. Iawn? Mi fydda i'n mynd i'r dre yfory. Da chi hefyd yn gwybod sut i ddeud mi wna i fynd i'r dre yfory. Iawn? Mi wna i fynd i'r dre yfory. Da chi'n deud yn bendant bod chi'n mynd i'r dre. Iawn? A hefyd, da chi'n gwybod sut i ddeud mi a i i'r dre yfory. Iawn? Mae mi wna i fynd a mi a i yr un peth, ond mae mi wna i fynd yn hir a mi a i yn fyr. Iawn? Mae o fel mi nes i fynd i'r dre a mi es i i'r dre. Mi nes i fynd yn hir a mi es i. Iawn. Da ni'n mynd i edrych heddiw ar mi a i, a mae hwnna'n mynd i ddangos i chi sut i ddeud yn fyr be da chi'n neud yn y dyfodol efo pob ferf. Iawn, felly, Mi wnawn ni ddechrau efo mi a i. Iawn, felly. Mi a i i'r dosbarth heno. Iawn, dudwch chi. Mi a i i'r dosbarth heno. Iawn. Mi ei di i'r dosbarth heno. Dudwch chi. Mi ei di i'r dosbarth heno. Mi eith Ceri i'r dosbarth heno. Dudwch chi. Mi eith Ceri i'r dosbarth heno. Iawn. Ceri, bachgen, mi eith o i'r dosbarth. Iawn, dudwch chi? Mi eith o i'r dosbarth. Iawn. Ceri? Hogan. Mi eith hi i'r dosbarth. Beth am y plant? Mi eith y plant i'r dosbarth. Iawn. Rwan ta, ni. Mi awn ni i'r dosbarth. Chi. Mi ewch chi i'r dosbarth. Nhw. Mi a nhw i'r dosbarth. Iawn. Da chi'n cofio sut i ddeud cael yn y dyfodol? Da chi'n medru deud, mi na i gael paned rwan. Iawn. Ond deud y gwir, mi faswn i'n deud, mi ga i baned rwan. Mi ga i. Felly, mi a i, ychwanegu g, a da chi'n cael mi ga i. Mi ga i. Iawn, rwan ta. Da chi'n cofio yn y gorffennol, roeddan ni'n deud, mi nes i gael, mi ges i. Yr un fath, mi na i gael, mi ga i. Iawn, felly, mi ga i baned. Sut dach chi'n deud you will have paned? Mi gei di baned. Sut dach chi'n deud fo? Mi geith o baned. Sut dach chi'n deud hi? Mi geith hi baned. Ni? Mi gawn ni baned. Chi? Mi gewch chi baned. A nhw? Mi ga nhw baned. Mae'n hawdd. Mae'n hawdd. Iawn? A da ni wedi wneud hyn yn y cwrs sylfaen. Rwan ta. Efo gwneud, mi na i, da ni wedi ymarfer. Mi na i, Mi wnei di, mi wneith o, mi wnawn ni, Mi newch chi, mi na nhw. Iawn? Mi na i gael paned. Mi na i fynd i'r dre. Mi nei di fynd i'r dre. Mi neith o weld y teledu. Mi nawn ni ddarllen llyfr. Ac ati. Iawn? Oce, rwan ta. Da chi'n cofio? Mi nes i ddarllen. Mi ddarllen es i. Felly mae'r S fel es i. Iawn? Felly yr un peth. Iawn? Da chi'n ffeindio bôn y ferf, felly darllen, i gyd, darllen. Felly, mi ddarllenes i y llyfr. Mi na i ddarllen. Mi ddarllena i. Ti? Mi ddarlleni di. Felly, ei, gollwng yr e, mi ddarlleni di. Mi ddarllenith o. Na chi? Mi ddarllenwn ni. Mi ddarllenwn ni. Mi ddarllenwch chi. Mi ddarllenwch chi. Nhw? Mi ddarllenan nhw. Mi ddarllenan nhw. Iawn. Oce. Beth am mi bryna i? Mi bryna i. Iawn? Mi bryna i baned. Mi bryna i. Ti? Mi bryni di. Hi? Mi brynith hi. Ni? Mi brynwn ni. Chi? Mi brynwch chi. Nhw? Mi brynan nhw. Iawn. Unrhyw ferf. Unrhyw ferf da chi'n medru defnyddio y dyfodol. Iawn? Cryno. Felly mi wna i brynu, mi bryna i. Mi wna i ddarllen, mi ddarllena i. Iawn? Hapus? Oce, felly, dyna fo. Un peth arall, Os da chi eisiau deud bod chi ddim yn mynd i wneud rhywbeth, fel mi ddarllenes i, ddarllenes i ddim, da chi'n deud mi ddarllena i'r llyfr, ddarllen, ddarllenes i ddim. Iawn? Mi brynes i baned. Phrynes i ddim. TCP, treigliad llais. Iawn? OK. Felly, TCP, treigliad llais. Mi bryna i baned. Phryna i ddim paned. OK? Ond, da ni'n mynd i ymarfer hyn yn yr uned. Iawn, felly gobeithio byddwch chi'n cofio, fel y gorffennol, mae'n bosib defnyddio y dyfodol cryno pan dach chi isio. Wela i chi yn uned 5. Wela i chi, dyna chi ddyfodol eto. Wela i chi, mi wela i. Wela i chi yn uned 5. Hwyl!